Kiombe gia Keumbu Pastors Prayer Network Association nigo babere bagwesokia bene nabo igokobolia omugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati kwani kebunango bwateranale na baraikorwa se county eyo anene korwa ase obunge ya Nyalibali chache kubwaterana mu bunge za Hill Chanda nabo igokwenekia amagendero ase Orogongoro chinga kechyo boigo nigo abarandi abo babolirie Gavano yo kwani kebunango bwateranale na barai korwa ase gesaku kyomugusi abale ase serikali enene nabo igokone kebuna Orogongo ruwagusi ngoskarole bosio ase nsemende nigo boiga barandi abo babolia ogosirwa elinda kwene kebunango genda bale n'inchiri yokorande lingana lyomonene mulikito daipo nasanya nabakagwikira nasi nsemecho nabo igogotwaliganiria orobotiro kubwatia Chikanise chiga tuachiramo asobwamo litukolia rero asama sabo. Ekiombe gia Keumbu Pastors Prayer Network Association ikiye kubwatania abarai bechikanisa gwetania 30 kuri bunge ya Nyalibali chache nigo baumerana anene asogosabera county ya Kisii Kirenga gito kiatoleta iga na sengencho yogosabera constituency yeito ne county yeito ya Gusii egere nyara gutwara morembe county yeito ya Kisii na nonyene county tubekaine ya Nyamira otosaba morembe Gusii yeito actually Gusii at large enyara gutwara morembe teyo magendero teyo kera abantu bari amo bagosaba amo bagokora emiremo amo ensege kogenderera bakora wano munyakirogo Reverend Abel Onchari nigo bakwanera ogo chamo buno mugusi gwetera bara inobora yobuya elio kuiro Orogongoro igarwa Gusii motwe county ya Kisii tuensi gotolege kemo nande tutagete umugabano ito arebune president yeito anyare gotobeka amo buna umugusi tuigwanane amo na CS Machogu amo no mo chumbo ito Nyalibali chache bwana Sahili Chanda egere tutuara masabo amanene egere omorembobe bora ito mochoriri ndia tokora magendero na magendera ye kararekanire twagoka amo 20 igo osaba goito bune kanisa inkorianga abarai kunama koranga magendero omwako minyokiro ichikiro yonde naende tigango tokora magendero elinde tunyare ko korera omugusiye sabeta magendera maya aratia ye nigonga omugaka obwate family omongina nabana aye nayo bwente kubeka family yao amabuno mugaka ogambe asenkeyo egerenke yerorekane igonga aye buno mugavana bwe county Kisii bekango amagenderero alitwago chorerete oturae otuorokereri mubwatane na abamino bonsi asobwamo mo senator omochumbe na omogoko nuringa intubwate omone bwichisemi mwensi mubwateranamo muturae na intugusi yegenderere gokwana imeye kanisa ya Limt eyogotoka omochio Keumbu nigo baboli okoigwana hagati yo muwaziri wejisemi Ezekiel Machogu mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amono mubunge usauti mugrango Silvanus Osoro togosaba CS Machogu baigwanane no mo CS no mugavana ito uyore Simbarati amona bonsi bali bakora emiremo amo na Silvanus Osoro nari Gusii yeito iranyare koba egentekia mumengete butamba nga esiasa embe amagenderero tayo lakini esiasa engia ekerego korwa amagenderero ni gakobororo ndonsi pia abantu kubale isiko abagusi ase bakorera nyorekana batuka nga korunka ase bare obogambi mborororo inchaina aronda gotebi ngoyo minto Simbarati enchireri kware goteba nga ajenetaya naende bono korea amaya Kisii yeito arekane koba etaya komenta nayo nigo baboli abarai bonsi kobwatia chimbaratero chingiya chyomugusi iligo kinya egesaku kyomugusi abarai ababaito mo bwati chimbaratero chamaremu umwesimi wa Simeon Nyachae niga begete abantu bonsi pigusi yengima ko bari bo elimo Giko ripoteri getaseni kia unambe ya mo Kiandizi TV kurwa se kanisa ya Limt egotoka omochio Keumbu imeye bunge ya Nyalibali chache elietaria nenkoro kwa Dipon asanya